Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethan ponji abang neli Sami Sermilin Derapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphan sita kardom nangpi-iklo, kardom. Karbi Film Society thihek pen KFS ingdeng 16 Foundation Day arni peman pon. Labangso ameipi along neli penta Karbi lam arjan lapen lun kanarjan heihui kevangjilang arni ansose kasonse ponbom thekji aphan Karbi Film Society KFS pen ingdeng 16 Karbi Film Society Foundation Day katalon pon ahut Ruve Cine Production aphan ta phaponsi ning kachingduk manpeng kipi pon apot Ruve Cine Production a CEO Malong Timung pen aning aklong pen Karbi Film Society aphan ning kachingduk lapen kachoro pajir pon abirta nelitum The Leading Site News asai hem along birta nangpale. Adunthu abirta puthot langpon thusinang. Nilip Karbi Rong Asar Amei atum pen pherangke amei kepha. Nilip along rong asar do-an chingrumsi pherangke amei kepha pon. Pherangke amei kangni ahut Nilip along kedo-an rong asar atum kaningje pon ke Karbi Lo Charli Asong mate KSA atum aro kachethak pen pasan chomso kreike chelangno dak. Lapen khei amoi abung pulote isivet donangji pusi rong asar amei pen choningri pon. Tangte alanglitum pen kaningje pon alamthe le arju pon sinang. Aphrangsi, Karbi Anglong arat, Karbi arat do-an atum aphan sitame, kardom pi pijirlo, kardom. Lasi pini nelitum, Nilip havar Karbi Rong Asar Amei ningkan besek ameipi kapeman arni, labangso achatai pen nelitum aphrangsi, Karbi Anglong Council kacharipo akehai, CEM akehai, EM atum do-an, lapen non akimi, MP sir, lapen MLA do-an, lapen aparta Karbi Anglong rat chari asong do-an, lapen hamphang asong do-an aphan, lapen Karbi Anglong atok ano kedo Karbi do-an atum aphan ta nelitum Nilip Karbi Rong Asar atum pen aning kehang, matangte Karbi Rong Asar Amei pen akar-i aning kehang alamthe kachepaklangji aphansi pini apor nelitum press meet hang. Lasi labangso press meet hoi pen nelitum Karbi Anglong arat aphan matangte la non kedobom KSA ropho asong atum aphan nelitum kachiningri kangtung. Lapen isi adabi abang ke lahelo. Ningkan ko-an pen sitame ilitum arjulonglo. Aningkanvang lapusonsi KSA atum, aru nangchethakbomlo. Non pining an ilitum theklong pronglo. KSA ropho an nangplengtanglo. Lasi isi labang ke isi ningduk meme alamlo. Lapusi non ilitum Karbi Rong Asar Amei pen matangte KRA atum akemang abang ke lalo. Prapjin pen la Karbi Anglong along, matang Karbi Anglong pen angtan sitame Karbi pu atum an abang ke, Karbi Student Association, KSA pu atum an abang ke aro isivet nangpo. Sedang ta aro pu abang avedet ra, Karbi Student Association mate KSA pu abang ke isi nat nangpo pusi nelitum, sodak pen dabilo. Athe abang ke KSA atum isivet kali pulo tangte itum Karbi arat atum akesung do. Athe abang ke ilitum kadokave ta chinilo, KSA atum abang ke Karbi arat, si Karbi Anglong, mane Karbi arat amoi arbung lo pusi itum chinidam. Bonsitame non abang ke labangso amoi arbung abang ke akangduk ason cheplangdetlo. Aro nangchethaklo, ajakong nangbomlo. Lapen latum aman sitame chelongle tanglo. Lapen aro nangchethak asonsi alangtum akemang ta prekjam. Lapusi itum ning kachethedamji aphan sitame akesung dolo. Ilitum Karbi akhei atum akesung ahut, Karbi Anglong akesung ahut, ilitum alanglitum aphan kachekidam nangji, ning kachethedam nangji along sitame ilitum ning kachethedam, thai ave, lapusonsi non nangman tanglo. Lapusi pini nelitum, Nilip havar Karbi Rong Asar Amei ningkan sek ameipi bangso, arni bangso amen pen, bangso achatai along pen nelitum, neli havar Karbi arong asar an nelitum chingrumpetsi nelitum Karbi Anglong arat lapen KSA non kedobom Rokho atum aphan tame nelitum alanglitum aphan choningri parpiklo, prapjin pen nanglitum kaprek kaprek matha thera nangtum isipet kedo thekji aphan lapen Karbi Anglong KSA la ero vet kapeman thekji aphan si nangtum aphan choningri ponlo. Sitame lapuson aphong aphong kapachingrumji aphan latum sai deng ponlo. Lapen alangtum chingki chethanlo. Bonsitame chunchedet asonlo. Lapusi non abangke nelitum la rong asar, watum abangke lake parents body lo, matangte guardian asonlo. Karbi Anglong, Karbi arat atum abangke rong asar pulo tangte isi ke api apo lo, nelitum si kadokave rong rup kachari kachalong lapen ke pangri pangdon along anta nelitum kelangji atum. Lapusi pini arni abangke rong asar matangte itum api apo atum pensi isi adabi asonlo, lapen isi kachoningri asonlo alanglitum aphan, lasi alanglitum prapjin pen kaprek matha damnera, isipet ingkleng isi angri isi dora, isivet a-KSA latum keseng pen, kedo thip pen, ansose KSA Karbi ajakong, Karbi Student Association ajakong kapangtang thuji aphan, lapen ke alanglitum Karbi arat akesung keboi ahut, akeduk akesung ahut karjap dun thip thekji aphan si nelitum labangso asai deng ponlo. Lapen ke kedamtang apor ahut sitame angtan matangte la Karbi Anglong angtan kedo, konane Arunachal, Sonitpur, lapusonsi Biswanath, lapuson kedo a-KSA atum aphan ta Karbi Lammet Amei asai hem along pangrumsi alangtum pen sitame kopusonsi KSA atum kachingrum thekji ma, lapen isipet kedo thekji ma pu alamthe heihui chingki chethan ponsi alangtum pen sitame klardak alamthe long ponlo, lapen alangtum pen sitame isi positive result long ponlo, alangtum sitame ke Karbi Rong Asar Amei akemang abolong abangke chedon un thiplo pusi pulo, lapen mesenlo pusi alangtum choro ponlo. Lapen ke non la kevangjilang apor along sitame nelitum lapusonsi hamphang asong, lapen rat chari asong atum pen sitame itum chingki chethan ponbompo, lapen Karbi Anglong keja kethe keding atum pen chingki chethan ponpo, labangso asai chunchetik matangte KSA aro pho atum chingrumre tik abangke itum thedung a-step sitame dengpo kapachingrum vekji aphan amati. Tangte kevangjilang nangtum isi ke la KSA chingrumji pulo lapen kopi akemang dolang nangtum? Laso aputhak, ani mo kopi koson nangtum kemang lamthe. Isi abangke akaprek akemang abangke lalo nelitum hako pen sitame rong rup chari chalon ajakong abangke rong asar atum along si do sitame penang ana ningkan tanglo, nelitum rong asar atum ta aman ateng chelongle, lapusonsi methar methur tame aman ateng chepipe lapuson theklong. Lapusi non abangke rong asar atum ta itum ta jakong chechinisi, methang ajakong chechinisi, nelitum ta methang ajakong chehang ponlo. Lasi penang an nelitum akehang akemang abangke nelitum chun ponbomlo pusi theklong. Lasi nelitum ansose Karbi rong asar atum tame methang longri longpat kacheraikomji aphan, khei kacheraikomji aphan, khei jutang jubat kapeklar kapechanji aphan nelitum ansose non kevangjilang apor arni abangke nelitum lahai hai jakong tame nelitum ansose kapangtang ponji aphan, lapen Karbi akhei ansose aphrang kedam thekji aphan, lapen khei kachingthurji aphan si nelitum non tengkam chejor ponbomlo. Lapen isi ni labangso achatai pen apachinilo lapen achiningrilo. Poteme laso angbong pen KSA atum chingrum aphrang kevangji along chingrum thekthedet pulo tangte nanglitum rong asar ahoi pen kopisi kipudun kangtung? Labangke nelitum non abangke thandak nodaklo, athe alanglitum aphan kachiningri labangso chiklo jon apor pilo, labangso chiklo jon angbong pen alanglitum chingrum nangpo pulo, lasi laso chingrum along ke hamphang asong, barachari asong sitame ali chu-en-unde ra, laso kepachingrumji aphan bidi sore le nangpidun noi pusi nelitum chiningri kangtung, lasi jongsi laso angbong pen latum chingrum thekthelo le pute, akaprek sitame nelitum sai dengpon nangkokpo, lasi latum apor si. Adunthu abirta puthot langponthu sinang. Koilamati ahithi along ingdeng throk Nilip Rong Asar Amei ningkan isi ameipi pemanpon. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Vosik niphai 15 arni Koilamati ahithi along aningkanvang ason thakthaksi pining ningkan 2024 aningkan apharman ingdeng throk Nilip ahavar Karbi Rong Asar Amei ningkan isi ameipi pemanpon. Bangso ameipi along adap apor meiphu rong asar Bidu Bey ahin pensi porphai throksi alom pen Nilip rong asar amei alam ingthur ponsi sai pangcheng ponlo. Lapen aphi alohi kapachini apor ensi Karbi poho pen dengponsi meipi along alohi atum aphan dengpon pamelo. Meipi apharman athepi lapuson henlo. Sar do-an chingrum lonang, khei longri lapen jutang kangthur aphan pu alamthe pi enponsi kenangji ateng lam acho arak alamthe chepachoi pon. Laso amei along non ephrang kevangji lang rong rup kapachingthurji amo, kopipi ason pensi kapachingthur ponji ma, lapen non kevangji rong rup keraikomji chingki chethan pado pon. Bangso amei along arpu kimi chingvai pon, jasemet ke ningkan 2024 pen mo 26 apharman aphan arpu kimi kelong atum ke alanglitum hen. Meiphu Sar Raj Teron, dun meiphu Borsing Ingti, Poisa Ingti, chunbang Horen Rongphar, rap chunbang Davidson Teron, Treasurer Ananda Ingti, Office Secretary Hansing Hanse atum aphansi arpu kimi ingvai ponlo. Throk kechok, Nilip havar Karbi Rong Asar Amei, laso along nangtum kopi asai mate kopi kachingvai ponlo, laso athak ral than kini. To, lalo, nelitum, pini pen ningkan throksi aphrang pen lo, nelitum rong asar atum ke lasi nelitum aningkan van sitame, Nilip havar Rong Asar Amei ke pado ponbom lasi pining aningkan abang ke ingdeng throk kechok abang ladak Koilamati alongsi nelitum bi ponlo. Lasi pini labangso amei along ke lason lo nelitum kenangsot ne abang ke rong rup kechari aron lahai ta chethan chemu ponlo. Lapen, arpu kachelar amei ta pado ponlo. La arpu ta jitu aphrang pen non pen ningkan throksi ne aphrang pen keklem atum abang ke, kisuman, ajahak atum ke dolo, ajahak atum ke, kimi si chepon lasi non kevangji ansose Karbi Rong Asar Amei Nilip havar pen ta ansose kepangtang pon thekji aphansi nelitum, labangso amei abang ke kenangsot ne abang bi pon. Arpu kimi kechelar along non arpu kimi kebak pon, meiphu lapen chunbang, komat atum aphan tong pini amen pachiniji ma? O lalo non abang ke nelitum Nilip havar, Karbi Rong Asar Amei nelitum aphan nangkeja ponji abang ke, meiphu abang ke dak Koilamati, Raj Teron aphansi nelitum, chingvai asai aphan alangliphansi pek ponlo. Lapen, chunbang abang ke, nelitum ladak, mane nelitum la arpu abang ta area tin si lasonsi kechethak pon lasi nelitum Koilamati lo, meiphu lo lapen, la, chunbang abang ke la, Sukihola lapusonsi area arpu abang ke nelitum hedi chimila et nai pu ajoine si ahavar tin along ta arpu abang chipi pon rep. Non kevangji, Rong Asar Amei atum keklem kedam pon nangji lahai kachingki kachethan pon kacheperai pon labangso aphuthak, rat aphan klardak, pachiniji ma? To lalo nelitum, non kevangji abang non aphrangsi nelitum non keklem bom abang ke mohet ta ilitum aphan ethanlo, nelitum rong asar atum keklem bom nelitum KSA atum aphan isivet pangrumji aphansi non amat ke isi la aphrangsi abang ke la nelitum klem ponlo lapen nelitum, rong asar, Nilip Rong Asar Amei atum abang ke lalo non kevangji non, nelitum jutang jubat pen danglo, rong rup kachingthurji, lapen pirthe ason son akesung keboi pen anta me kejok pensi atovar kelong me lahai hai alam si nelitum chingki chethan pon. Pini The Leading Site News pen kepaklang pon abirta lapu-an si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.